Hello and welcome. I'm Sam, and this is Once Upon a French Story, your place to learn French through captivating stories. Listen, learn, and dive into the magic of French words. Ready? Let's go. Ah, le ciel était très vaste et très calme. Sur une petite planète inconnue, vivait un enfant qui aimait observer les astres. Il se sentait souvent seul, mais il trouvait du réconfort en voyant l'immense univers. Il pensait que les étoiles étaient comme des amies silencieuses. Chaque soir, il leur confiait ses pensées. Il n'y avait personne pour entendre ses secrets, sauf la brise légère qui caressait les collines. Pourtant, il était heureux, car il croyait que son cœur était lié à tout ce qui brillait dans la nuit. Sans parler, il sentait que cette lumière lui répondait. Un matin, l'enfant décida d'explorer davantage sa petite planète. Elle était couverte de sable fin et de minuscules montagnes. Il aimait suivre les traces laissées par le vent et la poussière. Il observait parfois des rochers étranges, dont la forme lui rappelait des animaux endormis. Il s'attardait aussi près des rares fleurs, dont les pétales semblaient danser sous le soleil. Rien ne bougeait vraiment, mais tout paraissait vivant à son regard émerveillé. Son cœur était rempli de curiosité et de douceur. Sur un rebord plat, au sommet de la plus haute colline, se dressait un arbre solitaire. Ses branches fines formaient une ombre délicate sur le sol. L'enfant se tenait souvent à côté de ce tronc silencieux. Il fermait les yeux et imaginait qu'il entendait le chant du vent. Parfois, il ressentait un léger frisson quand la brise traversait les feuilles. Il pensait que c'était la voix du temps qui passait lentement. Le temps semblait s'écouler comme un ruisseau invisible, doux et paisible. Le soir venu, l'enfant montait sur un petit rocher pour apercevoir le coucher de soleil. Il aimait beaucoup cette lumière dorée qui se reflétait sur le sable. À cet instant, il se sentait libre et grand, comme si tout l'univers l'embrassait. Il remarquait que l'horizon n'avait pas de fin. Le ciel changeait de couleur, passant du bleu profond à l'orange vif, puis au violet magique de la nuit naissante. Dans ce spectacle, il percevait un message d'espoir et de beauté, qu'il gardait précieusement en lui. Lors d'une matinée claire, l'enfant observa quelque chose d'inattendu. Sur la surface tranquille de sa petite planète, une plante inconnue commençait à germer. Il n'avait encore jamais vu de pousse aussi délicate. Elle était verte et fière, comme si elle cherchait déjà la lumière du soleil. Intrigué, l'enfant se pencha pour l'admirer. Il veilla sur elle pendant de longues heures, protégeant ses premières feuilles du vent trop fort. Il sentait une étrange responsabilité naître en lui, comme si cette vie fragile dépendait de son attention. Les jours passèrent, et la plante se développa lentement. Au début, elle n'était qu'une tige frêle. Puis, des feuilles apparurent, fines comme des ailes d'insectes. L'enfant surveillait chaque nouveau bourgeon, craignant que le vent ne l'abîme. Il arrosait doucement la terre autour, avec la rosée du matin qu'il recueillait dans une petite coquille de pierre. Son cœur était empli de joie chaque fois qu'il voyait la plante grandir. Il aimait l'idée que la vie pouvait éclore même dans un monde presque désert. Un matin, l'enfant découvrit un minuscule bouton sur la tige principale. Il fut émerveillé par sa forme ronde et délicate. Il se demandait ce que ce bouton allait devenir. Peut-être une fleur, peut-être quelque chose d'encore plus surprenant. Il prenait soin de bien le protéger des courants d'air. Il guettait les premiers rayons du soleil pour offrir à ce bouton un peu de chaleur. Dans cette attention quotidienne, il comprenait que prendre soin d'une chose fragile, c'était aussi cultiver sa propre tendresse. Au bout de quelques jours, le bouton s'ouvrit enfin. Une fleur apparut, blanche comme la lune, avec de légers reflets argentés. Son parfum était subtil et discret. L'enfant sentit son cœur se remplir de bonheur en la découvrant. Il la trouva si belle qu'il oublia un instant l'immensité autour de lui. Il se concentra sur chaque pétale, admirant leur texture douce. Il y voyait une poésie secrète, un langage silencieux qui parlait à son âme d'enfant. Il comprit alors que la beauté pouvait exister même au milieu de la solitude. Pendant plusieurs matins, la fleur s'épanouit avec grâce. L'enfant la regardait, ébloui par son éclat. Il lui semblait que cette petite fleur devenait la reine de la planète. Tout autour, le sable et le vent semblaient s'accorder pour ne pas la troubler. La lumière du soleil dessinait parfois des ombres délicates sur ses pétales. Il réalisait que la fragilité même de la fleur la rendait précieuse.
Cette pensée lui apportait une forme de sérénité, un sentiment que chaque instant était important. Un soir, le vent commença à souffler plus fort que d'habitude. Le ciel s'assombrit rapidement, et un orage inattendu gronda au loin. L'enfant sentit la peur monter en lui, car il craignait pour la fleur. Il courut jusqu'à la plante, mais il ne pouvait la couvrir que de ses mains tremblantes. La pluie se mit à tomber brutalement, transformant le sable en boue. L'eau ruisselait sur la tige, et les pétales semblaient fragilement collés. L'enfant ferma les yeux, priant en silence pour que la fleur résiste. Quand l'orage se dissipa, un calme étrange envahit la planète. L'enfant était épuisé, encore agenouillé près de sa fleur. Il vit que la plante avait survécu, mais ses pétales étaient froissés. Le lendemain matin, le soleil revint, timide au début, puis plus chaud. La fleur se redressa peu à peu. L'enfant sentit une joie profonde en voyant cette résilience. Il comprit que la délicatesse n'est pas toujours synonyme de faiblesse. Cette expérience lui donna de l'espoir, car il réalisait qu'on peut se relever après la tempête. Les jours suivants, l'enfant remarqua que la fleur commençait à faner. Ses pétales tombaient un à un, emportés par le vent. Il ressentit un pincement au cœur, comme si un lien se brisait. Ah, pourtant, il ne se laissa pas envahir par la tristesse. Il savait que la beauté est parfois éphémère, et que la fleur avait rempli sa mission de grâce. Il conserva précieusement un pétale à demi séché. Il trouvait que même dans cet état, il restait un souvenir de l'éclat passé, un symbole d'espoir. Après la disparition de la fleur, l'enfant reprit ses promenades sur la planète. Il remarqua alors des détails qu'il n'avait jamais vus avant. Les formes des petits rochers lui parurent plus claires. Les nuances du sable changeaient de couleur au fil de la journée. Les étoiles, la nuit, semblaient plus nombreuses. Il se sentait plus attentif, plus sensible à la beauté subtile qui l'entourait. Il réalisait que le temps passé avec la fleur avait transformé son regard. Il était plus humble, plus conscient de la valeur d'une présence, même éphémère. À la tombée du jour, il aimait s'asseoir près du vieil arbre solitaire. Il observait ses branches, son tronc creusé par le temps. Il repensait à la fleur, à sa force et sa fragilité. Il se souvenait de chaque instant passé à la protéger. Il éprouvait une gratitude profonde pour cette rencontre, car elle lui avait appris la patience et la douceur. Il sentait que l'arbre, la planète et lui partageaient désormais une même histoire, un fil invisible qui reliait toutes les choses. Un matin, l'enfant leva les yeux vers le ciel et distingua un point lumineux, différent des autres étoiles. Cette lueur semblait danser légèrement, comme un appel discret. Il eut l'intuition qu'il devait partir, franchir l'espace pour découvrir d'autres mondes. Il ne savait pas comment faire, mais une certitude naissait en lui. Il était temps de grandir un peu plus. Il regarda autour de lui, imprégné de la beauté de sa planète, comme s'il voulait emporter chaque grain de sable dans son souvenir. Progressivement, l'enfant construisit un petit engin pour voyager. Il ramassa des branches de l'arbre tombées au sol, il recueillit des pierres légères et solides. Ah, il utilisa aussi du sable durci par la pluie, formant un mélange étrange mais résistant. Il créa une forme en dôme, assez grande pour s'abriter et se protéger du vide spatial. Puis, il y ajouta des rubans qu'il tissa avec des herbes fines. Il ne savait pas si tout cela tiendrait, mais il essaya, poussé par une volonté sincère de découvrir l'inconnu. Au moment de partir, l'enfant fit un dernier tour de sa planète. Il salua intérieurement le vieil arbre. Il observa les collines, les rochers, le sable. Il se rappela le parfum subtil de la fleur, aujourd'hui disparue. Il sentit un mélange de tristesse et de joie. Il laissa derrière lui les souvenirs heureux, gravés dans son cœur. Il se dit que ce n'était pas un adieu, mais un au revoir. Il referma son engin et se prépara à quitter le sol ferme. Le décollage fut délicat et silencieux. Porté par une force légère, le petit vaisseau s'éleva lentement dans l'air transparent. L'enfant sentit son cœur battre plus fort. Sous ses pieds, la planète rétrécissait, son paysage devenait un petit point coloré. Il se sentit à la fois minuscule et grand, solitaire et connecté à tout. Il remarqua que même de loin, sa planète brillait doucement, comme une perle cachée. Il garda ce spectacle dans sa mémoire, prêt à le chérir durant son voyage.
L'enfant dériva dans l'espace, parmi des myriades d'étoiles scintillantes. Il admirait les constellations, chaque point de lumière contenant peut-être un monde inconnu. Il imaginait d'autres planètes, d'autres enfants, d'autres fleurs. Il se laissait bercer par la musique silencieuse de l'infini. De temps en temps, il jetait un regard à l'intérieur de son vaisseau, vérifiant que tout allait bien. Il ressentait la solitude, mais celle-ci ne lui faisait pas peur. Elle était comme une compagne sincère, qui lui rappelait l'importance des liens si fragiles entre les êtres. Après un long moment de dérive, il perçut une faible lueur dorée. En s'approchant, il découvrit une deuxième planète, plus grande que la sienne. Elle tournait lentement, éclairée par un soleil lointain. Il décida de s'y poser en douceur, curieux de ce qu'il allait découvrir. Le sol était couvert de prairies ondoyantes, et le ciel semblait moins vaste, à cause de quelques nuages blancs. L'enfant sentit l'herbe sous ses pieds, fraîche et douce, une sensation nouvelle pour lui. Il réalisa qu'ici, tout pouvait être différent. En explorant cette nouvelle terre, il vit des collines fleuries, des rivières claires, et même des oiseaux colorés. Il n'avait encore jamais rencontré de créatures vivantes. Il ressentit une intense joie en voyant ces êtres voler au-dessus de lui. Il promena son regard sur les pétales colorés des fleurs locales. Il remarqua que chaque plante avait sa propre forme, son propre parfum, sa propre musique intérieure. Il avança doucement, prenant garde de ne rien abîmer, comme s'il marchait dans un rêve merveilleux. En continuant son chemin, il trouva un petit étang entouré de roseaux. L'eau y était si limpide qu'il put voir son reflet pour la première fois depuis longtemps. Il réalisa qu'il avait grandi un peu. Son visage portait la marque de ses émotions passées, de ses émerveillements, de ses inquiétudes. Il se pencha au-dessus de l'eau, étudiant chaque trait de son visage. Il songea à la fleur qu'il avait protégée, et à tout ce qu'il avait appris. Il comprit alors qu'on grandit surtout en prenant soin des autres. Au fil de sa promenade, l'enfant se laissa surprendre par la beauté de cette nouvelle planète. Les couleurs vives et les parfums le comblaient de joie. Il grimpa sur une colline pour voir le coucher de soleil d'ici. Le ciel s'embrasa de teintes rosées, puis passa à l'orange et au pourpre. Il sentit son cœur se serrer légèrement, car ce spectacle lui rappelait sa planète natale et ses couchers de soleil silencieux. Il se dit que chaque coucher de soleil est unique, mais qu'ils portent tous un même message de paix et d'espoir. Quand la nuit tomba, il remarqua que les étoiles semblaient danser plus près, comme si elles l'accompagnaient dans ses pensées. Il s'allongea dans l'herbe, regardant l'infini au-dessus de lui. Il repensa à ses motivations pour quitter sa petite planète. Il voulait découvrir la richesse de l'univers, mais aussi partager ce qu'il avait en lui, sa sensibilité, ses souvenirs, son émerveillement. Il ne savait pas encore comment, mais il pressentait que chaque rencontre future l'aiderait à grandir davantage. Le lendemain matin, l'enfant décida de repartir. Il souhaitait poursuivre son voyage, explorer encore plus loin. Avant de quitter la planète, il ramassa une petite pierre polie par l'eau de l'étang. Il la garda comme un trésor, un souvenir de ce lieu accueillant. Il rejoignit son vaisseau et replia les branches et les pierres qui le constituaient. Il jeta un dernier regard au paysage, et remercia intérieurement cette terre de lui avoir montré une nouvelle facette de la vie. Il se sentait reconnaissant, comme si un nouvel horizon s'ouvrait devant lui. Le décollage fut à nouveau silencieux. L'enfant se fondit dans l'azur du ciel, puis dans la nuit étoilée. Il dériva encore, sans hâte, profitant de chaque instant. Il emportait avec lui les souvenirs de sa première fleur, de sa planète d'origine, et de cette seconde planète rencontrée. Il se dit que tout ce qu'il avait vu formait un puzzle de beauté. Il ne savait pas ce que l'avenir lui réservait, mais il était convaincu que le voyage serait sans fin. L'espace, immense, semblait l'inviter à continuer à grandir, à aimer, et à s'émerveiller. Dans ce long périple, l'enfant prit conscience qu'il n'était plus tout à fait le même qu'au début. Il était devenu un petit voyageur, un explorateur du silence et de la lumière. Il se sentit empli d'une gratitude infinie pour la vie, si mystérieuse et fragile. Il ne parlait pas, mais dans son cœur résonnait une mélodie douce, celle de la découverte, de la compassion et de la beauté qui se cachent partout. Dans son vaisseau, entre les étoiles, il souriait en pensant à la fleur qu'il avait protégée, à l'arbre solitaire,
et à tout ce qui faisait désormais partie de lui. Ainsi se poursuit l'histoire de l'enfant et de ses voyages, au milieu de l'espace profond. Son regard reste celui d'un être émerveillé, prêt à apprendre de chaque forme de vie, de chaque planète et de chaque instant. C'est dans la simplicité de ses gestes et de ses réflexions qu'il trouve la plus grande des richesses, l'amour inconditionnel pour tout ce qui existe. Un jour, peut-être, il reviendra sur sa petite planète pour y raconter le chemin parcouru. Mais pour l'heure, il poursuit sa route, gardant en lui l'espoir et la lumière des étoiles.